Selamat pagi, Pak. Pagi. Oh, sadang caliak-caliak batang jaguang yo, Pak? Ndak, ko ndak jaguang deh. Durian ah, batang durian. Oh, apak nan punyo parak jaguang ko, Pak? Ndak, ndak den nan punyo deh. Apak nan punyo lah deh. Alah, den tagak siko, tanyo jan lah. Lah, di pasa, Pak, jua apak jaguang ko, Pak? Eh, bang. Di lapang bola den jua, di pasa deh. Eh, apak pamberang, Pak, yo. Tu harago bara, Pak? Lah sampai 1.000 sakilo, Pak? Kecek godok ka 1.000 sakilo. 2.000 sakilo kini. Tu kalau panen, Pak, sudah, Pak. Tu jua apak angkuik jaguang tu ka pasa, Pak? Eh, waang batanyo ka batanyo jo ang lai. Duo ledor den angkuik suak. Iyo pusuah den angkuik suaknyo. Tu bara umua jaguang ko kok bisa sampai dipanen, Pak? Apakah sampai 5 tahun, 6 tahun gai, Pak? Tigo kali sahari. Deh, waang ndak pernah baco buku, waang lah. 3 sampai 4 bulan kadang jaguang mah. Bako ijau warna daun jaguang, Pak? Bako ndak sirah bantuak bulu-bulu jaguang tu, Pak? Kalau jaguang yo ijau, kapalo ang nan sirah. Jaleh modeko ciptaan Tuhan, ijau warna jaguang, waang. Ang batanyo jo ang lai. Merah ko ndak merah, ko ndak merah, cak. Lai tu, Pak, ekspor jaguang, Pak, sampai ka Zimbabwe, ka Madagaskar gai, Pak? Ang maino tu bah kini kah? Sampai ka Madagaskar, ka Zimbabwe gai, cak ang ekspor jaguang den. Tuak siko sajo. Bara kadang sahektar eh. Madang mah. Lai tu, Pak, pupuk jaguang, Pak, Pak? Kalau lai tu apo namo pupuk eh, Pak? Ayo banyak tanyo yo. Den pupuk dengan kasih sayang dek ang. Pupuk urea lah, Phonska, sagalo macam pupuk untuak tanaman ko. Tu lah pakai akad gai, Pak, dalam jua bali tu, Pak? Ah, akad kan tanyo. Aku pinang kau dengan bismillah lah dang. Yo, kecek lah ka urang ni, bali, Pak. Ah, jua, bali jua tu, ado jua bali gitu ah. Den jua jaguang den, ah, nyo bali. Itu sajo. Masa pakai ku pinang kau dengan bismillah lah kapak den ngecek kan? Jaguang tu kok babulu yo, Pak? Kok ndak pakai duri yo, Pak? Ah, tu yo ndak tahu den kok jaguang kok babulu tu lah. Kan lai samo bulu katiak. Banyak sanang tanyo ka den mah. Kok jaguang nan apak tanam di siko, Pak? Bako ndak nan lain apak tanam, Pak? Yo, kok den tanam jaguang yo, dek lai nampak tanah ko, dek lai apo nampak den kan. Dek lai subur nampak den kan. Tu ndak mungkin den tanam siko benih-benih kasih sayang atau benih-benih cinta. Adang-adang mah, bagai sajo patanyaan ang mah. Tu lai ka urang apak jua jaguang ko, Pak? Eh, tu naiak emosi den dang. Tu yo ka urang den jua jaguang ko, ndak ka baruak eh. Tu kalau pai manjua, Pak, ka pasa, apak tu lai apak bao gai bini apak, Pak? Lai den bao, ampek den bao bini lai. Ayo, bagai patanyaan apak nan nimpuak lai ka den.